Hello, hello. Thank you all. Una do well for my body. Na me, Ebony Daniel. All of una do well. May God continue to bless all of una. The way una take dey support me o. May God bless una. Make una help allocate una. Una wey dey help follow me, dey share the video, dey watch from the beginning to the end. Ah, dey get that time for me. May God bless una because e no easy to watch one video from the beginning to the end. E no easy. So I say may Almighty God bless you now. So my topic today, I still dey talk am, I still dey go my last video. Say happiness and we need to carry on whatsoever we are doing. We need to carry on. For me, I never give up. And I never lose hope. Never give up. No lose hope in anything you are hoping for. Never lose hope because na God get power. For me, I really depend say anything wey I no fit do, as far as I don try, God go finish am. So I just want thank everybody for supporting me, writing me, calling me, directing me. May God Almighty continue to bless you all. In Jesus' name, amen. So my topic still dey go happiness because we need to be happiness. If we no give ourselves happiness, we no get where we dey go. So people say na lie, no be, na happiness. Happiness and love. Love yourself. Dey happy with yourself. If you dey happy, na you fit give another person happiness. If you love yourself, na you fit love another person. Imagine person wey no love yourself. How you want to love another person? So na im be the thing say love yourself. If you say you love yourself, you dey happy with yourself, you must love another person. So wetin dey make me dey talk all these things say because I still talk am for my last video say most of our women, when dem think say something just happen, because women, there's one thing I dey always dey talk. Women, na we, e be like say na we be most of everything, almost everything wey for this earth. Na we, because without we, there's no home. We the women, because na woman dey carry everything dey go. So we need to be happy. Even somebody make us happy o, somebody no make us happy o, we need to get that seed inside us, make it grow, make that seed of happiness grow inside us, because we no fit wait for anybody. And my people, my fellow women, nobody go give you happiness. Na you go give yourself and that love. When you don give yourself the happiness, when you don give yourself that love, you see say people come dey join you dey happy, people come dey join you dey love you. No be say you just dey go like say na you come get all the whole load, all the whole problem wey dey the earth. No, I believe in one thing: the load wey God know say you no fit carry, God no go ever give you. God no go give you. Be happy. Anything wey you get, be happy with am. Be okay with wetin you get. So if not, nobody go give you, my dear fellow women. Nobody. Because if you dey house, you no dey happy, your husband no go dey happy. If you no dey happy, your children no go dey happy. I first talk am, if you no dey happy, the food wey you wan cook no go dey happy. Like me, if I no dey okay, I dey cook, the food go be like say e must get as e be for me because I no dey happy. I no say make you just dey happy, make you just dey jolly, dey do it. I no know as I talk, dey do anyhow dey go, but there's this happening we are talking of. Talking of is when you dey happy, people when they see you, they will know say this person dey happy. So people when they see you, they will know say you dey happy. They don't need to tell anybody. So this happiness, no be person dey give am to anybody o. Na you go give am to your own self. Na you go give am to yourself. Because where we dey go still far. This life e just dey too short. Because we no know wetin wan happen the next minute, the next hour, the next seconds. We no know wetin wan happen. So we need to be happy. Anything wey you get, use am take make yourself to be happy. Use am take make yourself to be happy. If na garri you get for house, you are okay, e just okay. Soak am. When people ask you, na jollof rice I just eat now, whether you drink garri, e no mean say you no dey okay. But na wetin we want. If that garri go make you happy, drink am, my sister. If anything happen, learn how to overcome am. No be the end of the life. No be the end of our life. No be the end. So no be say you just conclude like that. Nobody fit conclude for your life when God never conclude. Na that one dey talk. Except God don say make e be. But if God no talk am, nobody go fit talk am say make e be like that, because everything dey God hand. Your life, everything about you dey God hand. That's why God no fit carry the problem wey be say you no fit carry, no give you. Before, I dey think am for my life say if something happen to person, that means God no dey with that person again. That means that person no get, e no near God again. That means say that person life don finish. My dear people, if something happen to you, e no mean say it is finished. No, e no mean like that. E mean say maybe God wan show, God wey create you wan still show you the side wey be say where you suppose to dey. God wan show you the side where you belong. E no mean say you no dey okay. That's why that thing that happen to you. E no mean say, like most of our women, when their home break, my home break, I cry say it is finished. No way again. But I no know say God know wetin e dey do for my life. I no know say God dey create me the way He want make I be. I no use am talk say God wan make I comot for marriage. You know, una dey get me right. But sometimes people wey really know me, if they look back where I dey come from, come see me today, they will know say difference dey. So make dem read meaning to that one. Difference dey. So e no mean say something happen to you, you don finish. No. Maybe God wan take am all the road wey close before, He wan come open am. God know wetin He dey do. Make we no conclude for God hand. So if anything happen, no be only marriage, every other thing, company fit break, anything fit happen. E no mean say e don over. No. No, no, no. God get the way He dey do things. And I so much believe in that. God know how He dey do things. Because when I leave my home, I no even think say I fit even take care of the last one, much more the second one, much more the first one. But no be my power. Today na God power. God, na God power, no be my power. I dey talk am say I go dey use my own. I no know about another person own, na my own I go dey bring, dey talk, so that I will know wetin I dey talk about. Because me, on my own, I believe say e don finish. My life don finish. So these beautiful children, wonderful children wey God give to me, na me wan just, how I wan take take of them? Na me wan, where I for wan even start? But God makes a way where there seems to be no way. In every life, God will always make a way when there seems to be no way. Because na God get power. No conclude, my sister. If na cloth, anything wey dey make you happy, like me, that's why I say I like dressing, I like all this fashion. It makes me happy. I always do things that makes me happy. Mother need to be happy first before the children. Because when mother dey happy, na mother fit take care of the children. As you see, when you dey happy, your children go dey happy. So many things dey wey be say we dey think for our life say e don finish. We need to move on. Never give up and never lose hope. For me, I will never give up. I don't care what people calls me today. I will never give up because my life is in God's hand. The God Almighty who created heaven and earth, who never fail His children. So I just want let this one because I dey see many women. So say if they no fit carry on again, they'll come dey jealous some. When be say they dey manage, they don't know say they dey manage their life, they go. They don't know say those people too, they try to, everybody dey package now. Everybody, if you see some women, we see them for outside, then they package, over package, they worry them. So when you go see them, you come dey jealousy them. When be say, if you say make you even package, you go even arrange yourself past them. Because you no fit do wetin others dey do, you come dey jealous. No, that one be the worst thing because the spirit of jealous is very dangerous. The spirit of jealous. Everybody get that spirit, but we must learn how to control am. So all those things I dey look. Make we no look at anybody o. Make we no look all those things because everything about you dey your own hand. Everything about you dey your own hand. If you no wan happy before, because of your children, because of the wonderful children God have given to you, you need to be happy to carry on so that you go fit carry on. Because today, if me look my children, imagine if you look pikin now, yesterday e dey 1 year, and today now, you still dey alive with that pikin, e come be 2 years. Why you no go dey happy? Why you no go dey happy? And secondly, you need to forget many things. Make you move forward. Moving forward, you need to remove many things wey dey attract you to go back, to say you no be am. Wetin you see, the way you make up, no be see, you no see other people, or see the way you dress. Na e get one spirit wey go dey make you dey say you don fail, but you never fail. My brothers and sisters, you never fail. Because that thing, that spirit, when e go dey come, when you go wear one shirt, go say, "See the way you wear am. Na so your belle big, na so your hand big. I no wear this one." Na so, no, that thing dey discourage you. You must say, "Ah, these people, when they do am, when they come out, so when they do this, when they do that, they no get two head. They are just like you." So you must strengthen yourself. You must give yourself that power to carry on. Because to dey happy no easy. And secondly, learn how to forgive. Because when people offend you to the worst, when they go do you the thing, my sister, that's why they talk say, last video say, excuse me, last video say, they go dey push you. When they push you, when they see say you fall, you no get up, ah, they don win. But when they push you, when they see say you get up, you start again, you no look, you no do that, you no do this, you start again, they will know say, ah, they will know say this person, e get where they will push you reach, they will rest. E get where they will push you reach, they will rest. My brothers and sisters, make una no give up. This life, he said, the kingdom of God suffer violence, and the violence was taken by force. We need to be strong for ourselves. We need to be strong for ourselves, strong for the good children, the wonderful children God have given to us. We need to be strong, because without God in our life, we no dey go anywhere. Make we dey happy. There's nothing like happiness. There's nothing like happiness. My sister, you need to, any situation wey you dey today, get up. Get up, wash your face, clean up, be happy. Because there's nothing like happy. When your children see the happiness in your life, even though you no give them food, you no give them anything, they go dey happy. They go dey happy too. You know say that happiness don dey your house, e don dey every corner of your house. So, na wetin I know be that. Say, I will still continue where I stop today. No forget to subscribe to my YouTube channel, Ebony. So, make una no forget me o. The one, as I dey talk am before, the one I know to talk, the one I no know, but I pray God direct me. So, make una still let me know. The one wey una know say e no enter well, Omadeyo, e no fall put. Una still call me say, "Ah, Ebony, dey leave track." So, make una still be my, as I take talk am, my body can, my everything. So, I really thank you all. Make una no leave me o. This one, I dey talk am say this one no be only, this work no be for only me o. Na for all my loved ones wey dey out there. So make all of una help me o. I don kpai handful. One person no dey know finish. I really thank you all. To even sit down say na me, na my video una wan watch, I really thank una. May God bless una. May God bless una. Una wey like, una wey subscribe, una wey share, una wey sit down watch am from the beginning to the end. May God Almighty continue to bless una. And una wey call me, and una wey una write me, may God Almighty bless una. So thank you for all. I really thank you. I really appreciate you guys. Thank you. We thank God for everything. Bye bye. Ciao. See you in my next video.